Enogie don give me the money wey dey owe me o." Na that one come say, "Ah, where you for see money?" He say, "No, his phone." Na that one say, "Which phone be that one?" He say, "Samsung J6." He say, "Na the phone na dem dey fight for here so. Na the phone na dem dey fight for here so." Imagine that kind of person. Thief is written all over your body. Ogba wayagbe. All this one wey you wan come dey do, the numerator, see, is a damage, you want damage control. Now I call this one damage control. Your conscience dey judge you, say dem don dey use the thing take dey mock you, dem don dey use the thing take dey laugh you. You wan try to build it up like it's a prank or what ayegbe. Ọma iguwe o, because iguwe ta. With the way I prank in own way. Ge brassiere, wokpa, wokpa wajegbe brassiere na. Only you wan dey wear this kind brassiere. Only you wan. Fear God. Fear God. Only you wan dey wear this kind brassiere. If, almost about four, if they cut this, if they cut your breast, that is my own four. I be four and a half. Fear God. Let me say five. Gbogbo ni wa mo gbe brassiere na we wa mo jo. Fear God. Ye nora, fear God. We no wa gbe brassiere na we no wa mo jo. Carry egg, three egg. Na the three egg wey you say you thief take cook oil rice for Enogie, na it be this one. Na the boxers wey you go thief for supermarket give Enogie, na it be this one. You are dancing into your shame and disgrace. You dey, you are dance that like the, na you use your mouth talk am o. Wo you know where you tie. No be person dey come tell you, "I want to tie you wegbe." You don't need to do damage control, my guy. Agi yen do ma do brassiere bai, with the matter me brassiere. You say you only thief three egg and boxers. Erutai. Ojoba Jevu. Nehwemu, damage control, umeti we. Ge brassiere ni wokpa wa mujo, organic go breast. For your mind, na content you create. You are dancing into your foolishness. Ojoba Jevu, Oje Egg. Ona ado Samsung rie. They say if Enogie, it's okay, say since that day, he say, he no dey, he say me, he go tell, he say, "Epahwe guy now. Epahwe guy now. Epahwe Enogie. Enogie oma." He even tell me say Idris see Enogie reach three times. It's okay. He say Idris see Enogie reach three times. Say person wan come thief am. No, no be, no say Idris see Enogie. Say person, say Idris see say person come thief am three times. That time, oh, I never be presenter, oh. He say he come dey talk say, he come tell Eddie Ogioba say, "Ah, he dey dream say somebody come rob am. Somebody come rob am." He say that day, he say Enogie come come. He say they come enter inside motor. He say na he come ask Enogie say, "Enogie, tell matter, mame. Ege una are Nigeria, the time wey dey Nigeria, which kind work you dey work?" Na Enogie open mouth o. He say, that time wey dey Nigeria, ni wata wata mama, owo jiyaga do, he say na thief dem dey thief. He say all these women wey dey go market, after dem don close for market finish, their apron wey dem dey call esiso, wey dem take dey sell, he say dem go carry gun, all this local gun, dem go down block dem for road, collect their esiso, collect their money, run enter inside bush. It's okay. If no be like say you take tell me, riebebo gume. Riebebo, riegume. We oni ene, Enogie ga uve Nigeria ni hin. Enogie tell, he say dem dey inside motor, dem dey go somewhere. Enogie, this thing na lie. You no really talk am. Na Isoke, na him tell me. How thief take wear una? You wan come see come do damage control for that one? Igho ni ju every rama huan. Money wey your mama no work, money wey your mama no go market, go sell, go work. Una go carry gun, una go take block the person, collect him money. Person dey market for morning till evening, dey pray for customer make dem come buy things. After dem don buy finish, dem go say, "Okay, make dem go house, make dem go rest." Dem Enogie go carry gun, local two by this thing, go block dem, go dey collect the money. That is the work wey Enogie dey work for Nigeria. Isoke tell me. Enogie, we don handle, handle, we don agume gun ave social media, we no job ajevo. We ne tarapa no gioji. Ije Narana come disgrace himself. How he take thief three egg, take cook oil rice for you? How he take thief boxers for you because you dey wear one one boxers, esuti hand gboa. Esuti hand gboa, owu tolo, owu atole trouser. Owu yen na ri supermarket, yen na ya dule boxers. Five yen na joy. Before person come thief for inside supermarket, dem no catch am. E don be expert. Owoyone, okpeni ekera. Okpeni okera. E don tey am. Na expert. Wetin I go dey pray for, for them? Make dem dey for their present, make dem for their children present dey thief. So that make their, you know say children, they are very smart. You know children. Children, they are very, very smart. Nya wa asiri nya ra. Oni je party ya we si, ona du 100 erori. Obo aga do wa ne, wa like social media, wa do agwaligo, wa do abeg the social media. Good evening, mommy. Sister Juliet. Which kind damage control you wan come dey do for social media? Na person talk am for your body. Omo tell you egbe a. Then no mama ta, ni ado, ni ado ta. Ekwe na guwe mo egbe brezana ladia. How many presenter you don see say they wear this kind size of brazier? Who were breaking record? Even the brazier sef, enwe, enwe, enwe biologozo odun. Upon no say wear this kind big brazier, your breast dey your chest. That which size of brazier mahayi dem nu we no wa gun we. If this one no fit size of breast, ya na ya aro du hu yokoto. You pack brazier, brazier, then you no come even get chest again for inside again. Ah, the brazier tell me chest, dem go put chain, you go dey see am. Ogwugwe, a chest giro, na your chest with your breast na e come dey together. For your mind and content you create. For your mind now, nobody go talk. My dear, you are still, me you come use am say, come do content say na lie. But all this one wey you and Enogie dey do, no one na wa ra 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 to the social media na. No one na wa to lele social media na. Wetin you wan call that one? Wetin you wan call that one? Nugbe over agbon. Damage control. Everything. That time wey Sewa come here, wey I tell Sewa say make e comot for my house, make e comot. Omo wa na prank. Which prank? He say he wan use am get engagement. Sewa wan use am get engagement. Na he no come out come do live video. He come dey debunk am say na he page get problem, monetization, he comot, na he carry am come. Before he even come out, come do live video, come reply you. When he come even reply you, e take am 2 days. I was waiting for CY. Na that day I go follow am. CY no come out for good 2 days. If na real prank, you no know how you go take dey come outside. You know how many times you go come outside? No, the view no gbegbe. You come outside, na prank. You wan try to do because say you don do marriage. You wan try to control my dear. Iyore don talk am. U disgrace egbuene, u disgrace egbuene. Tell me how Enogie wan come take get document again. Owanuche police na, a police here pa. If I want to die, if I die, you people should hold Enogie responsible. He's the one responsible. Oh, hold down. Which any presenter you don see for this social media wey don call police for him husband apart from you? No, wawagbon. You wan still call that one prank? No, of course. You know if you talk say Ogbalegbe wey you don call for Enogie, you wan call am prank. That one, you wan call that one prank. Like good weather na, no na. Obe meti good weather with the tore uguva oge nuweva ovarere. Everything na prank. E dey find engagement. E dey find engagement. E no come out for 2 days. E even come out for that 2 days sef. E come talk say, e come dey debunk, e come dey even dey debunk am say na monetization, all these things. Oge gbue. No be during that time dem come say make e comot for live video. Nugbe wa gbon, ogole engagement, engagement gbue wa gbon. Ebi ye prank. You no get how you want to control anything again. Unu wewe ve. Small time now you go see come outside. You will use your mouth, open your mouth, talk say, after they pay 1 year for your mama, you no give mama for 1 year finish. The reason why we not come fit pay the house rent, something lead to one something, but omamie 200, 300, something na lead to one thing. Every year, every year, you go use your mama beg. Na ya use ya beg every year ni. Oma esa na na you go ni ya. Una dey very stupid. Wa ga gwan wa wo momo wa gugwa with social media. Wa wo momo wa gugwa with social media. Odovie boss house ladder. Odovie enu wegele du viono. Oma ta you wegbe. How were you no do that with social media? No be your mama we dey beat for this social media. Your mother was homeless. Beggy, beggy. Oh, ni mate do ata. Abi what do you do? No be come give us another later update because you don see am say your marriage is done and dusted. Because as you come talk for social media, e no get, you dey think say e no get no go come talk. When you don tell am say e dey piss for house, na im mama, your own mama na im cure the piss. You come think say only like the work no war. I regret wetin make am marry woman wey no dey plan future. And really, you don plan future. December don dey come now. Una no know as una wan take say start take come outside. Una no know as una wan take bring one or two things wey una wan take beg for outside. Wa egbe egbere wo wa. Wa ma wo wa ya ladin ai. Ude ma via you egbe. Ime via o, ivie you egbe, ladin do beg. A bed o we na ya gbera ne, they don pass. Your children birthday don pass till next year. Ehen. Abi na you dey see born for December. Because if you no use your children take do birthday, you use your mama. If you no use your mama, you go use yourself. If you no use yourself, you go use mama, you go use normal community wife. All the old things, all of them don finish. Ove run adota. Abi ove run ado ya beg. I say if Enogie wan come out for social media, na more na wait. Na person wey dem say him husband don be orphan, he don die, dem dey suffer. Na Enogie go do am Reggie follow. Make e come outside, make dem come donate for am. More na mark my word. Because no other thing wey dem want to beg again for this social media. A marriage ya where you were born on my phone. A document wey you come out say dem donate 5,000 on my phone. A birthday phone, a me ya phone. Me I beg in we ya la diam. Me I beg kin we are not violent. The social media na me hewe. Me wa hewe. Agbe o. Yaje breza, yaje na ladia. O ma kwe ma be mu we, i breza no wa pa mu jo. No chest. Na your neck and your chest na e come dey. Where your chest come dey, breast don take over. Breast take over your chest. Upon know say you wear the big brazier sef, aye me see the chest, see the up of your neck. Enwe ye kwakwa ye bani. Adeve, organic way breast. 2 by 2. Ekwe na we ladian. Where they don go to where they me the don go do ge bre do ge nwe come see brazier. If you don mumu, don mumu. If you dey use this brazier sew skirt for your wife, you go enter your wife. I swear. If you dey use this brazier, dey use am sew skirt for your woman, all like gbe. In fact, e go remain. Only you one, you no fear God. Only you one dey wear this kind brazier. Wo pa we iwe, we wo wa mo brazier na, wo na wa mo jo. You no fear God. Why ya we surgery ye when na? My guy, you no get how you say ke pikin don stop breast. E when na ija jo ja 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 ja. Jesus, I no wonder no get dey go outside go dey sun pumpy. Ah ah, no wonder go dey gbog for outside. I don't want to pack this one. Ah, when mu ye kere o, if you carry bag give Enogie like this now, breast go dey knack you for front. Oh wa agbobi, breast go dey knack you if you carry give am dog style. Bend your head go down like this for back dey give you. As e dey give you for back, na say breast dey go dey give, breast go dey knack you for front. E go dey knack you for back, breast go dey knack you for front. Jesus Christ. Oh God, you. Baba. The like say the breast go dey clap. E go dey clap. E go dey clap. E go dey clap. The one, dem no go come even know the one wey dey make noise. Whether na the breast dey make noise, whether na the one wey dey back dey clap. Amagi ye no gi gbubi wi ye eva. Nonsense. Gebreza. Wokpa. We no wa mo gbe breza na. You no fear God. Ha, udijoba diyevo. God forbid. Ekwe na be guwe munene breza ladian. Ekwe na guwe munene breza na be mo ladian. Because people dey create content, we have to create. Fa gbue na hina. Ejogi obodo country we or do si ologo wa you wana. We gi zu every social media. Damage control. All this one wey you come dey do now, eh? E come dey make me dey feel say you don dey shame the thing, you dey feel bad, the way dem come dey use am take dey laugh you, You dey try to get over it, but e no let you da aye tagi na we. Aya agba yoru. Uwe gi gbime wa wish I know. If I know say me I no give go settle, I for not talk am. That was your regret now. Akwa we ka be time na we prank you know. Evi ya prank wa iri ami ya for na. Evi nu ta be TikTok for more than 5 hours. Una we una go we lata. Una we prank you know. Ogun ogbo e. Wa sun wu. The day wey say you say you do marriage, you come dey talk am. Mama Nara say he thief three egg. You do it. You do it. Wa we just to appreciate your love. That means you can kill for your love. That is what you are trying to say. When I tell you are Georgie, you go thief, risk yourself. Mahawi amu eh. Na dovia no kpia. Wa do kpon we kia. No get the real one. Only how you have wu. No you come do the worst. To show some thief dey these people body. He say, "Oh, honey, now you do this one for me, so I will always love you." Love am for thief wey go thief come for you. Shame on you. Shame on you. You no get the peace for house. As e big reach so, na your mama, na you do medicine for come, make dem take kill that peace. Imagine, even on London we know who. Okay, sweet man. Before I go return the bride price, ya kaga. Look what you are saying. You tabe na nane. You are no get come settle. You no go do what they supposed to do for us. Mawe. All guy. Na they do you so. Oh, well, now. Uti yore ugyoba, mi yore igone. Ma we ke kwo na ugyoba na ye we si la wo we mani digo we. Ugyoba hin, una mi ego. Mi ego fone, no do agbe ba eti ugyoba. Ugyoba gwe ni rigo yen ni na. Apakara, mami gore ladia. E no get do tell no sunda wa wedding. Since wey take do marriage, Eddie no dey call your house again. Wasunu. Wasunu. Wetin dey sup? Eddie no dey call your house as before again. Eba no dodo alo die. Wasunu, wetin dey happen? Na no notice am. Since wey no get take do that marriage, na money wey dey spray for party, na e cause all these things. Yes, na me dey tell una. Money wey dey spray for party, na e cause all this issue. Na me dey tell una. Eddie no dey call Enogie house again. Wetin dey happen? E dey find out. Make dem find out. Ogionba. Eddie na no gree come outside. Eddie, e no gree come outside for Sarah. Wetin happen? Also, come outside, carry brazier, carry egg, come outside. Wetin you don do, wetin you don talk for social media? You dey talk am, you serious, you dey cry. You dey cry. You were crying to the extent my godfather no come fit saga you. She stand by you. Stand by you that day. Say, oh, my godfather know wetin. E be like say e dey inside my house. But today, oh God, wetin you serious do, wetin tears dey come out for your kata, everything, gbogbo. Your eyes swell up. You wan come talk, you say na prank, you dey craze. Obola wegbe, wemenunu, oko you onu. Now I come dey use am do content. If you like, use am do 100 content. Na your conscience, you know say you do am. You know say you do am. You people are nothing. Ojoba jowo. If Isoke fit tell me say, see the kind thing wey Enogie dey do for Nigeria. How e take thief him phone? Guy, Enogie is not worth make e sleep your house for one day. Enogie, before una, in fact, before una wake up, you go say una gbola journal. That is it. If Enogie dey una house, una dey hide una things. Make I leave una for here. I wan sleep. Today I cook jollof. Na tomorrow I wan suffer tire put for Sanofi, put for fridge. I don tire, my body dey pain me. Tomorrow I dey come outside, I dey come live video tomorrow. I still people get ready tomorrow. You know say me agbene me salawa. Me ya gbe. I still people tomorrow, people, una follow me o. Tomorrow go hot o. Tomorrow too hot. Tomorrow go hot. I still people get ready. But like yeah, that bag tomorrow. I leave una for here. One love. One sleep. But rice wey I cook, eh, na three times wey I don dey chop. Now, before I come live video now, I don chop, I don tire. But as me and you dey talk so, if I end this live video now, wetin make me get up go piss now? I wan go chop again. Jollof too sweet. I settle ground cook am. Party jollof as this one no be say I give myself 100%. 100 na I give myself. You know I go, e no go.